Sabono sawi mokoli muti hosal jaknai sabono sawi ba kha kesang sinai duku dosa biriman kagya tipra sangai ajai phaiye nok nukung tabuk maya haste hapang ni tuye tabu wati pamti phaiye nok kuwak thangbai tak nukung aji mung kemajak boma hake senamnai nok goino khayeng tongja jakha jai nengai totra thangya thuimuk tri thangya omokoli muti no sabono sawi hamnai Obani kok tuman Salmanka sabis ashram bari konstitusi bai khobjak Tulashi kor RD block Purba Ranagar Kuchiya kami Ramkatha abakino depormani nukung belakino nok goino khai kichimichik hamia ngai tongja jakha omokoli mutuino husanai sabo ngai tongkha dakhupni nok no obahnya haste hapang tongaibo mungsa sep sabriya nok huk riyani bagino obahake dalan paki mayani bagino obahai kuwaknani nangkha abahnya nukjak sijak rok kami amchani thangai naikya block ni chairman dai junal ni chairman dai juda juda adong rok obahnya tam kok saka khnai nai di report nokbar news sagar bahike nong nok kuwak Watwi Phai Kuwak Watwi Phai koitin jora kuwak namo Tasing apa Saita rong kena saring saita obah jora kuwak katana norok oro ki norok koin tongo nok no sorkan hotel nok ye khoda ye khona tam khaisa norok emne em kam ro khai cha jata so nong mo tam para Kuchiya para rom da khata tap khai to Kuchiya para panchat thangkai Pondra tu yang tak seron bulboras noko nong ni moje nok agi bo bahai terejak ro bahai rok ta tong kunu Kerui Mo hai terejak kerui mono pulna kaklayo tam tam khoting kha jeno kaklamte mai rong mai cha ro ko bai khata di chung ro chi bai ka jo to no ko bai khata mai rong ja tong gong ma khana sibai ka no tana na rong ko bai khan khata nene mo kai ande Ramkatha non ni katamo tin kat on to on to doi